Ассаламу алейкум, құрметті қазақ елі, құрметті Мамажан келдері. Таңғы сағат 7 болды. Барымыз Шафқат бауырымыздың жекпе-жегіне жиналдық. Бүгін Дартем командасымен ағамның бойын көреміз, иншалла. Беремін ол. Шафқат аға. Жақсы әдемі бой күтеміз. Біз ғана емес, бүткіл Қазақстан күтіп отыр деген ойдамын. Пожелаем удачи. Верим его победу. Дартем алға, Қазақстан алға. Шафқат бауырымызға тек жеңіс тілейміз иншалла. Сенеміз, Шафқат алға. Бауырымызға тек сәттілік, жақсы жеңісімен бізді қуансын иншалла. Родился в Узбекистане, представляет Казахстан. Также Шавкат Ахматов, насколько я понимаю, генерал. Шавкат сразу занимается отрубленкой. Двигается. А ты тут подмолвил. Попытался достать корпус, снова оказывается. Неудачно. Раньше Головкин заставлял весь Казахстан в 6 утра вставать, а теперь еще настоящему бойцам. Галстон, да, тоже молодец. Very first round. Declared the winner by knockout and still undefeated. Ассаламу алейкум всем. Бүгіл жерде маған байлықтарды тұрмақ үшін үлкен рахмет. Мен оны сезем. Қалға Қазақстан осы жеңісінде, осы Қазақстанда кішіне ауыр жағдайлар болып қалды. Осы жерде қайтыс болған кісілердің туысқандарына соболезнования білдіремін. Что ж, очередное потрясающее выступление, очередная победа, очередной финиш, ты по-прежнему непобежденный. Шафкат Рахмонов, леди и джентльмены.